8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konuğumuz psikiyatr ve psikoterapist doçent doktor Selma Bozkurt. Selma hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz Selma hocam. Hoş bulduk Burcu. Ne kadar güzel bir olumluluklarla, pozitif enerjiyle geldiniz sabah sabah. Çok teşekkür ederim. Siz de öyle yansıyor birbirinize. Ay çok sağ olun hocam. Selma hocam, bugün çok güzel konularımız var. İlk önce ben onu sizi gelmeden önce bakmıştım zaten. Çok da ilgi çekici ve ben kendimde de bunu yapan bir insan olarak. EMDR nedir? Birçok insanca çünkü kararsız kalınıyor. Nasıl bir sistem? Siz böyle güzellikle bir anlatsanız bize. Tabii ki. EMDR son yıllarda çok popüler olmaya başladı. İlk 35 yıl önce 87 yılında tesadüf eseri Dr. Francine Shapiro tarafından keşfedilen bir terapi. Önemi şurada, hem güçlü bir etkisi var bu terapinin hem de hızlı bir şekilde etki ediyor. Göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işleme Türkçe açılımı. EMDR'yi biz birçok alanda kullanıyoruz şu anda. Birçok psikiyatrik rahatsızlığın yelpazede yer aldığını söylemek mümkün şu anda. Fakat ilk çıkışı travmatik bir takım şikayetleri olan hastaların, özellikle şiddete maruz kalmış, taciz ya da doğal afetler gibi, yas gibi yoğun travmatik süreçlerden geçen hastaların bu rahatsızlıklarının düzeldiği anlaşıldığı için çalışmalar bu alanlarda yoğunlaştırılmış. Ve biz de çoğunlukla travması olan hastalarda çalışmaktayız bu terapi yöntemini. Transa mı geçiriyorsunuz hocam? Nasıl bir şey? Çok güzel bir soru bu. Evet. EMDR'yi çünkü hipnoz mu hocam diye çok Evet. soranlar oluyor. EMDR'nin çalışma prensibi aslında uyku döneminden REM'le, gözlerdeki hızlı hareketlerin olduğu uyku dönemiyle alakalı. REM uyku dönemini taklit eden bir terapi cinsi bu. Fakat biz bunu uyanıkken, hasta tamamen bilinçliyken yapıyoruz. Ve EMDR aslında geceleyin normalde beynimizde bilgi işlenmesi REM uyku döneminde olur. Evet. Onu gündüz biz hızlı ve etkili bir şekilde o zamana kadar işlenmemiş travmatik anıların işlenmesi metoduyla yapıyoruz. O yönteme dayanıyor. Ve EMDR'nin işleyişi esasında bunun hızlandırılması yöntemine dayanıyor. Şöyle ki fizyolojik temelli bir terapi yöntemi EMDR. Çünkü beynimiz aldığı her uyaranı, duygu, düşünce, duyum, ses, ışık, koku gibi bütün uyaranları işliyor. Onları bir filtreden geçiriyor ve eski anılarla ilgili bir depoya yolluyor. Orada işlenmesi gerekiyor. Bu bilgiler işlendikten sonra işlevsel bir şekilde sonuçlar çıkarılıyor ve akıl ruh sağlığımızı koruyacak şekilde bu anlamlandırma süreci bizi öğrenme sürecine götürüyor. Yani biz bir deneyim yaşıyoruz. Onun üzerinden bilgi işleme sonucunda biz bu yaşadığımız olaydan, durumdan bir bilgi ediniyoruz ve gelecekte yaşayacağımız yeni bilgiler, yeni deneyimlerde bu bilgiyi kullanıp birbirine ekleye gidiyoruz. Dolayısıyla da akıl ruh sağlığımız bu şekilde korunmuş oluyor. Çünkü uyumsal, adaptif bir bilgi işleme sürecimiz işliyor. Fakat travmatik anılarda şöyle bir durum var. İzole kalıyor o anı ve işlenemiyor. Beynin iki yarım küresi tarafından bağlantılar tam kurulamadığı için bu rahatsızlıklarda, travmatik süreçlerde, çok yoğun rahatsızlık verici olaylarda bilgi işlenemediği için travmatik anı ilk yaşandığı an gibi kalıyor. O kadar canlı, o kadar rahatsızlık verici, bir anlam çıkarılamadan ve rahatsızlık verici bir süreç olarak kalmış oluyor. Süpürülmüş. Üstü kapanmış sadece, Kilitlenmiş. çözümlenememiş. Şöyle düşünün, ben bunu danışanlarıma anlatırken fermuarları bilirsiniz. Fermuarın bir tarafında bir yer kilitlenir, tıkanırsa üst tarafa geçemez. Evet, Ve dişlerin o birbirine zaman oturması orada lazım. her şey, her yeni gelen olay yeni bir olayla tetiklenen bir durum oluyor. Panik hastalarımızda mesela böyledir ya da ilişkilerinde sıkıntı yaşayan danışanlarımızda böyledir. Bir şeyler hep döngüsel olarak tekrar eder ve oraya geldiğinde çok anlamsız bir yerde değişik bir tepki verdiği için ilişkiler kötü gitmeye başlar ya da obsesyonları artar, takıntıları başlar ya da depresyona sürüklenebilir. Çünkü geçmişte yaşadığı travmatik anı onu direkt olarak o bozuk olan fermuarın o bozuk olan kısmına, kilitli kalmış kısmına götürür ve beyin bunu güzel bir şekilde işleyip yorumlayamadığı için, öğrenemeden devam ettiği için hayatına süreç olarak da verdiği tepkiler, bu tepkiler neler? Duygular,
düşünceler, hayata bakış açısı, deneyimlere verdiği bütün süreç, yani ruhsal durumu bu şekilde olunca patolojik, yani hastalıkla uyumsal olmayan bir süreçte ilerlemiş oluyor. EMDR ile biz bunu hızlı bir şekilde çözümleyip o kilitli olan kısmı, bozuk olan fermuarın kısmını tekrar düzeltip bu şekilde yaşantısına devam etmesini sağlıyoruz. Bu bir travmatik anı silinmesi, hafıza silinmesi olayı değil. Bunu da soranlar Evet, çok lütfen. oluyor. Yani oradaki o anıya gittik, o anıda kaldık. Gidiyor mu o EMDR'den sonra? Siliniyor mu? Silinmiyor. Kabulleniyor muyuz? Yani biz bir amnezi, unutma ya da orayı silme durumu mevcut değil, ama yaşantılanan olayın etkisi artık uyumsal oluyor. Sağlık ve uyumsal bir tepkiye dönüşüyor. Yani aslında o travmatik etkisini kaybediyor. Hastanın onu unutmasını istemiyoruz zaten. İyi ki ve maalesef böyle bir sistem yok. Çünkü iyi mi kötü mü sonuçları olur. Bu iyi bir şey olmayabilir ileriki yaşantı açısından. Ve fakat şöyle bir durum var. Hasta yeni yaşadığı yaşantılarını değerlendirirken güncelini de hem şu andaki semptomları tedavi etmiş oluyoruz. Şu andaki şikayeti her neyse. Bu bir karın ağrısı da olabilir, sebebi bilinmeyen baş ağrısı da olabilir, boğazında düğümlenme gibi bu fizyolojik, psikosomatik dediğimiz belirtiler de olabilir. Depresyon, OKB, obsesyonlar, fobik bozukluklar, fobik hastalıklar, anksiyete, travma sonrası stres sendromu, öfke kontrol bozukluğu veya yas da olabilir. Bunlarla baş ederken esasında hem semptomları, yani belirtileri hastanın dinginleştiriyor, rahatlatıyor. Hem de bundan sonra, çünkü gelecek de bizim için önemli, Aynen. kalıcı bir etkisi var. EMDR'nin en güzel tarafı da o. Şu andaki semptomları bastırmakla kalmıyor. Aynı şekilde gelecekle ilgili bir öğrenme süreci olduğu için artık verdiği tepkiler benzer yaşantılarda veya yeni deneyimlerde hastanın uyumsal, işlevsel ve daha böyle sağlıklı bir takım tepkilerle yol açtığı için terapi amacına ulaşmış oluyor. Çünkü terapilerdeki en temel amaç davranış değişikliğini, duygu, durum değişikliğini ve yeni bakış açısıyla o güzel değişiklikleri oluşturmaktır. EMDR de bunu hızlı ve etkili bir şekilde yapan güzel bir terapi yöntemi ve sıklıkla kullanıyoruz. Hocam o kadar güzel anlatıyorsunuz ki size sormayı düşündüğüm 2 soru vardı. İkisinin de ne güzel için içerisinde Neler nasıl vardı? çalıştığını, kimlere Etki uygulayacağımızı, yani etki mekanizması ya da kimlere uygulayacağımızı hepsini çok güzel bir şekilde Aslında şöyle bir şey, ülkemiz çok savaşlar atlattığı, doğal afetlerin bol olduğu, maalesef kadın şiddetinin çok olduğu bir ülkede yaşadığımızı göz önünde bulundurursak esasında neredeyse herkesin günlük yaşantıda, iş yerindeki gördüğü reddedilme, mobbingler, işte çocukluğundan itibaren reddedilmeler, ihmaller ya da bir takım suistimaller yaşanabileceği için neredeyse herkesin aslında EMDR'den destek alabileceğini söylemek mümkün. Bir, bu psikolojik sorunlar. 2, stresle verilen tepkileri azalttığı için EMDR zaten çok hızlı ve etkili bir şekilde 1-2 seansta bazen çözüme kavuşan vakalarımızın da olduğu ve çok rahatlıkla uygulanabilen bir terapi şekli. Güzel taraflarından bir tanesi de EMDR'de yaş sorunu yok. Çocuklarda bile uygulanabiliyor. Bir yaş sınırlaması yok, cinsiyet sınırlaması ya da çok belirgin rahatsızlığı, psikolojik ve fizyolojik sorunları olmayan, diyelim ki çok ağır bir kalp rahatsızlığı yoksa kişinin hani o andaki duygusal tepkilerini çok ağırlaştırmayacak şekilde her hastaya neredeyse uygulanabilen bir terapi metodu. Bunun yanı sıra dediğim gibi psikosomatik rahatsızlıklarda da kullanabildiğimiz için migrenden tutun, bel ağrıları, baş ağrıları, boyun, sırt ağrıları, işte mide bağırsak semptomları olan hastalar, cinsel işlev bozuklukları ve yeme bozukluklarında da sıklıkla kullanılıyor artık günümüzde. Dolayısıyla yelpazesi, hastalık ve kullanılma skalası oldukça geniş bir terapi yöntemi. Aslında herkesin ihtiyacı var gibi. Hele ki şu pandemi bile bize bir travma yaratmadı mı hocam? Kesinlikle. Yani pandemide 2 sene evlerde oturduk. Öğrenciler okullarına gidemedi. Bunların hepsi bir travma aslında. Evet, yani küçük travmalar, büyük travmalar. İlla ki çok yüksek büyük travmaların olmasına gerek yok. Eskiden hani sadece travma sonrası stres sendromunda kullanılır gibi bir algı vardı EMDR ilk çıktığında. Ülkemizde 90'lardan sonra yaygınlaşmaya başladı. Çünkü eğitimler, süpervizyonlar bayağı bir süreç gerektirdi. Türkiye'ye gelmesi ve çalışmaların yapılmasından sonra. Bilimsel temeli çok sağlam olduğu için
Oldukça sıklıkla kullanılan ve yaygın bir terapi şekli EMDR ve kolaylıkla uygulanabiliyor. Evet, nasıl Şimdilerde yapıyorsunuz? Onu biraz bahseder misiniz? tabii ki online terapiler çok şu anda gündemde olduğu için Yani onda görüntülü konuşma olarak mı Selma Hocam? görüntülü olarak da uygulanabiliyor. Onu söylemeden geçmek istemedim. Online terapide hastaya biz kendisini bir aplikasyon veya yanındaki bir aparatla çift taraflı uyarım vermesi koşuluyla yardımcı oluyoruz. Yüz yüze olduğunda zaten o uyarını biz elimizle şu şekilde parmak hareketiyle gözleriyle ellerimizi takip etmesini sağlayarak çift taraflı uyaran veriyoruz ya da ses veya dokunma şeklinde vücuda çift taraflı uyaranlar vererek o işlemeyi, bilgi işlemlemeyi sağlamak suretiyle yapıyoruz. Bir kulaklıkla böyle bir Ses değişikliği. Evet, bir sağ kulağınıza, bir sol Evet. kulağınıza o sesler ayrı ayrı etki ettiğinde beynin iki tarafına da uyaran vererek o işlemlemenin tetiklenmesini, başlamasını sağlıyoruz. Esasında buradaki temel çok fizyolojik olduğu için zararsız. Çünkü beynimizin kendisini tedavi etmesine aslında biz rehberlik ediyoruz, yardımcı oluyoruz. Ve hastanın her çift taraflı uyaran setini uyguladıktan sonra belli bir süresi var onun travmanın çeşidine ve şekline, kompleks olup olmamasına göre. Hastamıza biz zihnini serbest bırakmasını ve gelen bütün düşünce, duygu, imge ne varsa onları geri bildirim alıyoruz o uyaranlar arasında. Hastamızdan gelen o cevaplara göre ilerliyoruz. Aslında ona refakat ederek iyileşmesine yardımcı oluyoruz. Çok fazla hastaya müdahale edilen bir yöntem yok. Yaptığımız uygulamalar arasında o çift taraflı uyarımlar sırasında ve sonrasında hastanın bunu yorumlamasına, pozitif inançlarının gelişmesine, geleceğe yönelik uygun yanıtlar üretebilmesi ve öğrenebilmesi açısından ve çıkan semptomlara bakıyoruz. Vermiş olduğunuz güzel bilgiler için çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler Selma Hanım. Çok Ben güzel çok ve çok teşekkür akıcıydı. ederim. Çok sağ olun. Ben çok teşekkür ederim nazik davetiniz için. 8'de Sağlık'ta bugünkü konuğumuz psikiyatr ve psikoterapist doçent doktor Selma Bozkurt idi. Kendisine vermiş olduğu bilgiler için tekrar teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.